Jovana živi u ravnom selu u okolini Vrbasa. Ove godine sa porodicom letovala na Kopaoniku. Dane je provodila u šetnji, divila se lepotama ove planine. Jednog dana se sa tatom popela na Pančiće vrh. Ovo je najviši vrh Kopaonika, nadmorske visine 2017 metara. Ime je dobio po poznatom srpskom botaničaru Josifu Pančiću. Pogledaj kako se sa vrha planine pruža prelepi pogled. Mi smo u školi učili da se to zove vidik. Kada se popnemo na neko uzvišenje, sve što odatle vidimo naziva se vidik. U pravu si, Jovana. A jeste li još nešto naučili na tom času? Jesmo. Naučili smo šta je stojište, a šta vidikova linija. Vidiš, tata, mesto na kojem stojimo dok posmatramo okolinu naziva se stojište. A tamo gde nam se čini da se nebo i zemlja spajaju, zamišljena linija do koje se pruža vidik naziva se vidikova linija. Bravo, sve si lepo zapamtila. Vraćajući se u hotel, išli su šumskom stazom. Jovana je zastala kod jednog panja. Tata, pogledaj koliko je ovo drvo bilo staro. Živelo je mnogo godina. A po čemu to znaš? Vidiš li ove tamne kružne linije? One se nazivaju godovi. Svaka godina jedan god. A vidiš li da su na jednoj strani godovi zgusnuti? To znači da je na toj strani sever. Znači, pomoću godova na panju se možemo orijentisati u prirodi, odnosno odrediti strane sveta. Možemo i pomoću mahovine na drvetu. I ona raste na severnoj strani drveta. Ti sigurno znaš šta je orijentacija? Naravno, orijentacija je snalaženje u prostoru. Za orijentaciju je potrebno da znamo da postoje 4 glavne i 4 sporedne strane sveta. Glavne strane sveta su istok, zapad, sever, jug, a sporedne severoistok, severozapad, jugoistok i jugozapad. A koji je najlakši prirodni orijentir? To je lako. To je sunce. Sunce svakog jutra izlazi na istok, a zalazi na zapad. Tokom noći je to zvezda severnjača. A vremenom je čovek napravio spravu kojom se određuju strane sveta. Znam, to je kompas. Bravo, Jovana, stvarno zaslužuješ 5 iz prirode i društva. Po povratku u hotel, tata je mami ispričao kako je veoma ponosan na Jovanu i siguran je da bi se veoma uspešno sama orijentisala u prirodi.